lihat teman-teman. Wis, ada tumpukan berwarna-warni teman-teman. Widih, ayo teman-teman, kita lihat dulu ya. Wah, warna oranye. Wis, warna hijau. Wah, warna kuning. Dan ada berwarna biru. Wah, sangat kotor dan berlumpur. Oke teman-teman, di sini sudah ada keranjang. Langsung kita kumpulkan ya. Wah, mainan apa saja ini? Wih, mobil monster sepertinya. Wadidaw, ada mainan pesawat. Wih, ada motor balap teman-teman. Keren-keren sekali. Wah, lihat. Mainan apa ini? Wah, mainan superhero. Wah, ada motocross. Wih, bajai India. Wah, lumpur warna biru, warna oranye, warna pink, warna hijau. Nah, setelah ini nanti kita bersihkan teman-teman. Teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Wah, mainan hewan. Wah, sepertinya nih truk sampah teman-teman. Wah, mobil ambulan. Wih. Oke teman-teman, mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Let's go. Wih, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Nah, oke teman-teman, langsung kita bersihkan lumpur warna oranye. Wih, mobil apa ini? Wah, sangat kotor berlumpur. Wadidaw, langsung bersih. Yang ini mobil balap warna kuning. Wih, keren sekali. Nah, kita bersihkan lagi ya lumpur warna oranye. Wih, lihat teman-teman, yang ini truk sampah. Wah, mobil kebersihan teman-teman. Mantul. Nah, kita bersihkan lagi ya. Yang ini lumpur warna biru. Wah, sangat kotor dan berlumpur. Wih, lihat teman-teman. Yang ini kereta api lokomotif. Wah, keren. Nah, kita bersihkan lagi ya. Lumpur warna pink. Wih, sudah bersih. Yang ini school bus. Wah, mobil menjemput anak sekolah teman-teman. Mantul. Wah, lumpur warna kuning. Wih, bajai India. Wah, gokil. Nah, ini apa lagi nih? Lumpur berwarna pink. Wah, sangat kotor dan berlumpur. Kita bersihkan dulu teman-teman. Widih, sudah bersih. Yang ini motocross. Wah, keren sekali. Nah, kita bersihkan lagi ya. Yang ini lumpur warna biru. Wih, lihat teman-teman. Yang ini truk kontainer. Wah, mantul. Wah, ada mainan lumpur warna oranye. Wih, palutor. Wah, gokil. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Yang ini lumpur warna biru. Wih, truk molen. Nah, mobil pengaduk semen teman-teman. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Yang ini lumpur warna pink. Wadidaw, mobil balap F1. Alonso swooping around the outside and up into fourth place. Great start. Absolutely great start by Alonso. Russell got out of shape. Wih, keren. Nah, kita bersihkan lumpur warna kuning. Widih, sangat kotor berlumpur. Wadidaw, yang ini mobil pemadam kebakaran.
Nah, sudah bersih. Wah, lumpur warna kuning. Wadidaw, sudah bersih. Yang ini tank baja. Wah, mobil perang teman-teman. Wis. Wah, ada mainan pesawat teman-teman. Pesawat apa ini? Yang ini lumpur warna kuning. Wis, jet tempur. Wah, gokil. Nah, kita bersihkan lumpur warna kuning. Wadidaw, yang ini truk tangki. Wah, mobil membawa minyak teman-teman. Mantul. Nah, lumpur warna biru. Wis, ya teman-teman, yang ini truk pasir. Wah, mantap. Ah, mobil apa lagi nih? Yang ini lumpur warna oranye. Wadidaw, yang ini mobil monster teman-teman. Wih, keren sekali. Wah, ada mainan superhero. Yang ini lumpur warna biru. Wah, Spider-Man. Never gives up. Hey, Shin Face! Maximum Spider! Eat this! Now's my chance! Bam! Having fun. Wis. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Mobil apa ini? Kecil sekali. Yang ini lumpur warna hijau. Wis, mobil Disney. Wah. Wah, ada mainan hewan teman-teman. Hewan apa ini? Wih, ternyata laba-laba. Wah. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Wah, sangat kotor berlumpur. Yang ini lumpur warna hijau. Wadidaw, sudah bersih. Yang ini motor balap. Wis, motor GP teman-teman. Mantul. Wah, kecil sekali teman-teman. Yang ini lumpur warna biru. Wis, mobil Tayo. Selamat pagi. Hari ini aku menggantikan Lani. Tayo siap melayani. Wih, nah, tinggal satu lagi teman-teman. Wah, mainan tembak-tembakan. Yang ini lumpur warna hijau. Wih, lihat teman-teman, sniper. Wih, gokil. Oke teman-teman, mainannya sudah habis semua ya. Teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa besok. Bye-bye.